Diyos maray na aldaw po. Naugma po ako na namita ka man kiraray in person. Salamat po. Good morning man po. Ako po si Dr. Josefina Borromeo. Maestra po ako dyan sa Partido State University. Ngunyan kami po dyan, gabos na maestra, kami po nagkakandak ng research para lalo pang madagdagan ang samuyang pagtukdo, maging maayos ang marayrahay ang samuyang pagtukdo. Kaya nadadagdagan mi po ini ang samuyang mga kaaraman sa paagi ng paggibo ng mga research. Ngunyan po sir, igwa po ako ning research ngunyan manungod sa lingwaheng Bicol o tataramon na Bicol. Nakafocus po pati ining research ko sa lingwaheng Bicol o tataramon na Bicol na partido. So bako sana po siyang Bicol kasi pag sinabing Bicol, kadakol. Pwedeng Bicol Naga. Naga, ibaman. Ang Bicol Partido, ibaman. Ang Bicol Rinconada, ibaman. Rinconada sa Caligaspi, ibaman. Ini pong pag-aadal, nagigibuhon ko manungod sa tataramon na Bicol. Bicol Partido. Opo. So, ang sakuya pong research o pag-aadal na pinagigibo, iyo ang manungod sa pagwara, diit-diit na pagwara. Luway-luway na pagwara kan tataramon na Bicol na paminsan po daita man talaga naririsa ta aktibo pang maray ang tataramon na Bicol, pero kung maririsa ta talaga na diit-diit dakul ng mga tataramon ang mga kaitupa nangunya day nang gayo pigagamit kan mga hubin. Ngunyan po nagibo po ako kainining sarong survey, sarong pag-aadal na para maaraman ko kung kumusta ang estado kan tataramon na Bicol digdi sa partido, lalo sa kaaraman kan mga may edad na, mga senior citizens saka mga hubin. Nagkunduk taman po ako ning mga pag-interview sa mga maestra, sa mga eskwelahan. Naglibot po ako sa mga eskwelahan sa buong partido area. May 10 banwaan. Kaiba po ang mga LGU, mga local government units sa partido. Pighapot ko po kung igwas lamang sindang mga institutional arrangements, mga programa, mga proyekto o dawa simpleng aktibidades para lalo pa po bagang magamit ang tataramon na Bicol. Pero kadaklan po mamundo ta medyo kadaklan daing gayong dakol na mga programa, lalo na kung itong mga institutional arrangements talagang may mga MOA para mapreserbar ang tataramon na Bicol. O ngunyan po, nahiling ko sa sakuyang pagbuklit sa Facebook. Nahiling ko po ang pangaran mo and makaugma, nakadakot ka pong sinurat na mga kanta na Bicol. Yung kagayon po pati kan mga tema, pati ang mga tataramon mismong Bicol na ginamit mo, gustuhon kong maray. Sabi ko magayunon ini, so mayo sa eskwelahan, mayo sa LGU, pero may private individuals pala na mayo maning pundo, pero pigagamit talaga, as in linalakop, pinapalakop ang tataramon na Bicol. Kaya po, nagkusog akong buot na hanapon ka po, as in sabi ko sana magpaunra ining magpa-interview. Kaya po ako yaon mo niyan. Apo. Pero po, bago po kita magpuon kan sa kuya mga kahaputan, baka po pwedeng magpabisto ka man dawa sa halipot sana nganing lalo ko pong ma-appreciate ang sa imong mga pinagigipon. Okay po, bago pa ako mapabisto, buto po magpasalamat man sa iyo ma'am sa tinaw mong panahon na mailuwas ko itong mga manungod sa mga Bicol na ining manonood ang kuman, pag-ibon ng kanta. Salamat po sa interes. As in, nagkangalas nga daw katong inot. Ano daw ta? Kapag to kaya ano ta akong pinili kay ni ma'am. Ano man daw ang mai-contribute ko dyan? Dahil man ako nakatapos, sabi ko. Kadakul ka po. Dahil mo sa naaram kung gura no kadakula ang mga kontribusyon mo, lalo na po ang epekto kaini sa mga hubin. Then ako po si Ildefonso Celocelo Jr. Taga din ako sa Goa, pero namundag ako sa sa San Jose, Katalutuan San Jose ang birthplace ko.
54 years old na ako niyan. Saan ka po digdi sa Goa, sir? Tagungtong po. Meron kami sa Tagungtong. Katagungtong ako. So na-stress po, pasiring sa may eskwelahan. Hali naman akong nagtuturo-tugtog, tapos nagsusurat ng kanta, nagbabali sa mga pa-contest. Tapos dahil lang nahaloy, siguro mga pirang taon na Chad, nagbuo kita ng page. 2020, bago mag-pandemic. 2020, naisipan ni Chad, tinabangan ako makagibo kami ng Facebook page, saka YouTube channel. Kumbaga, sabi nga kang kawat-kawat, sa kadakulan kang mga nasurat ng kanta, dakul man ang nawara. Kung ang tataramo na Bicol, nagwawara naman paluway-luway. Ako si mga kantang giniribo kahit to, dahil man ako nagigibo ng musical transcription, dahil siya recorded, nawawara man. Kung nakaka-record lang siya sa tape, pag nawara sa tape, paano kung master copy? Wara na si kanta. Kaya kung arog ka ng igwa ng YouTube channel o kaya Facebook page, mapreserve ko siya, taya ko siya dumaan. Gabos na mga ginigibo ko, na-upload ko dumaan. Sa kanyan po, padagos pa mangyari ko sa pagtugtog, kasi sige pa mangyari akong gibo ng kanta. Igwa nga kami, may plano kong iluwas ko yan sa page, saka sa YouTube, yung bagong kanta na pigib. Ma-record na lang, tapos ma-ariglo, meaning parola, another song of survival, itong anong dapat mong gibuhon sa mga pagyaong kumbaga sa tao kang dagat. Masaro lang sa imong pag-asa para makauli ka sa daga pag marawat ang panahon. Parola. Okay. Ano po ang naging inspirasyon mo para magsurat ng mga kanta sa tataramon na Bicol? Kasi pwede man English, pwede man Tagalog, hadaw, tabicol. Nagpuon po yan, bali kaya si nanay, itong nagpadakulas ako. Mahilig magkanta. Pala ako, siguro 5 years old pa lang ako, iwan ako ng kanta. Mga Bicol, nagtutukdo ng sako. Katong teenager na ako, nagpuon ako mag-adal ng gitara. Tigwa ka ng mga programa sa radyo na nagagayunan ako magnahog ng mga Bicol songs. Arog kang makanta ni Henry Torralde, kung nagpasikat ang boses ni Lolo. Henry Torralde po pala po, ito. Si engineer po yan. Si Ferd sa Di Madura, mga matibay magkaranta kayo to. Si Chris Clemeno, mga sikat ka to sa Aki pa man ako kayo to. Bigyan daw ko sinda. Tapos, siguro 17 years old ako, primero nagsurat ako ng kanta. Inintri ko man sa Naga. Primero ko man itong pagbali. Ilabanan ito kang mga dragon. Tapos, igwa naman yung saron sa dito na nagbali. Dahil man ako naman nasabi. Pero, ugma ako, kabali man ako dyan. Sabi man Nini, di ka man niya nakabali, nakalaog nga sa finals. Bali, nakabali naman niya ako dyan. Nga pinadagos kitong sigong gibo ng kanta, maski dahil ng song fest. Hanggang nag-abot itong siguro third go up songwriting festival. Ligdi na sa year 2003 siguro yan. Nakalawag itong buhay na gadaan sa finals. Dahil man siya nagkaroon major award, pero maugman ako duman. Duman na po ng poon. Ang importante sa kuya, madangog si madangog si kanta ko. Yung bayo. So po, igwan lamang ning baga halimbawa sabihin tang pagkakataon o pangyayari na iyon na talaga niso nag-usol sa imo para magsurat ng mga talagang kanta. Kung ipadagos na talaga itong diretsuho na itong dalan na ito. Kampagpuon, ang kayo to, mayo maning plano-plano mga gibo kong kanta, pero expression ko lang yan. Tapos, kung ano namamatian ko, ginigibo kong outlet ang kanta. Dumang ko linuluwas ang
ina-express ko siya duman. Artist talaga, ano po. Ayan. May kuyang kaman po kayo ni. Kan pag nagsusurat ka, igwa ka po talagang pigtutuyong tema na dapat ngunyan ang tema ko araw kani or mayo man kung ano lang so inspirasyon na mag-abot sa imo susuraton mo. Minsan, nakadepende ako sa inspirasyon. Kung itong itong sarong kanta na inintri ko sa Naga, sa nag-third place sa KM, ito si Berdura. Ang Berdura is aram tabaga, sarong term na panlag sa luto, Berdura. Pero duman sa lugar may keto, kang ano pa, kang aki pa ako. Nadadawang ko duman ang mga gurang. Maribong naman yan, payo nga kani. Payo mo, di nga ko magsuba-suba. Ano may ito maribong? Paano nga kandang nga nakaberdura subanggi? Ibang term. Ibang term. Ginibo ko siyang kanta. Na-inspire ako kaya itong kawat ninda kang termino. Kakawatan ninda termino. Ginibo ko man ito sa kanta. Yaman naman sa terminong berdura. Pag minsan naman, iguan yung mga contest kaya na pag halimbawa may sabi may ma-invite sa kuya nga, pare bali na digdi. May pa-contest nga digdi sa open nga ni pwede ka nga digdi. Ako, pwedeng pahagad niya ako ning link kang kang contest mechanics kasi igwa kayong iba na may tinataos sin ding tema. Ito ang nasasakitan ako mag-ibon ng kanta minsan pag may tema talaga. Kundi inaagi ko sa tiyaga. So pag may mga pag may mga kayo ng pa-contest talagang may tema. May tema, ayan, kadakla. Okay. Pero most of the times, kadakle, pero may mansan na talaga nakadepende sa inspirasyon mo. Pero baga minaabot sa na Iya po. kung may minaabot, saka lang masurat. Minsan pati, dawa guran umong kahihirit na makabuo ng kanta. Ito talagang, perming ang dalagang kang lisurat mo, dead end, di ka dangan makakalagbas. Ang mangyayari pag di ka makalagbas yan, pundo, ingalo. Kondo. Igwa man tayo na Iya po. minabot ang ideya, bilog-bilog na ideya, buo na siya. Bubus-ision mo lang si detalye niya, itong si rhyme, tapos itong measurement niya, para maglapat siya doon sa tono. Dali na siyang gibuhon. Ito pong kanta mong pandesal. Magayunon itong ano po ang nag-usol sa imo para suraton ang pandesal? Yan po ako yan sa presentasyon. Binibo ko yung kantang pandesal. Nagtatrabaho kami dyan sa Maangas. Yan tulay dyan sa may Boy na Rilyeta. Bako pa yan araw kayang kalangkaw. Si inot pang tulay kaya nababa pa. Kami ang naglaglag dyan kang culvert. Kami nagbuo ang tulay. Mga anong taon po ini ang pandesal? Po yan. Haloy na po yan. Nailuwas ko lang kay itong mga 2000 na. Dati kaya ang trabaho ko construction, mason ako. Tapos may gitara ko pero may dumang kaya ito. Nahiling ko itong buhay ng mga tao ang panahon na. Igo naman ng aki na nagpipirit maghakot ng itong boulders. Ang boulders pang riprap naman sa gilid. Pero siguro 120 pesos siguro kaya ito ang sarong cubic meter kang boulders. Darakulang gapo na yan. Nagpipirit siya. Nagbabangka siyang itong para magkuaning gapo, gadara niya duman. Minsan dahil mo siya nakasarong kubiko, magabat ang gapo. Nahirak man ito sa mong porman. Sita kasi ka ngayon, oy. Nakadigi sa may upland. Maripadigdikan na sa nangay magdago sa sa kubo, magtabang-tabang kayo, tantakaman niya ng 30 pesos man yan, sildo mo ang aldaw. Ugmaon man, taga-sakto siya, taga-sigihit, taga-linig doon sa loob kang harong, barak sa pinadagusan may. Tapos minsan, dahil maloy man sa magluto, alalay ko pag akong paraluto, alalay ko siya. Tapos, pinabot kami ng krisis duman itong naubusan kami. Ang bagas ito mga halip, pag sa gawa, naubusan kami ng bagas.
Tapos din nakakaduman si sa muyang amo. Tapos may pa katong biyahe ang auto, taday minsan sulugpon ang tinampo. Garaba pa niya katong mga tulay. Mga ibang agian dagat. Isalbar kami katong aki, kamuti, batag, linsa. Duman na nagpuonso. Duman ko na ko yan itong makanamit ako magkakani arog ka. Itong makasurvive lang. Siyempre, may dikit man akong dinagdag dumas itong sa pagturugma ko nagangkanta. Pero saro lang ang bigano ko duman. Ang pinakatema po ka ito bale. Dahil baling nagtitios. Basta ngayon mangyari ang dignidad. At itong ngaki nito, yung sabi niya, nakubasan mo kinuang nyugnaan, hinagad ko po yan, dahil po ako nagkukuha kang bakuko. Okay. Ito pong saro pa. May saro pang magayuno na kanta. Ito po bagang terminal na medyo sabi mo naging kontrobersyal. Ano po yan? 2007, itong pagbaba ko, nasa kayang hali kung saan, katalutuan pa kami kito nag-uuli, doon kami nag-star na ago. Bago pa lang kaming, siguro yung grade 9 kung aking ngunyan, siguro kaya pa lang yan. Duduan taon pa lang. Dara akong gitara. Abo kong pababaon ligdi sa matambo ko. Ito pa lang, taga-naga kaya sa driver, takuton. Yan naman niya doon sa mga timok mo. Mahigpiton pati ngayon. Mahalong pati ngayon mahalong pati ngayon. Municipal ordinance niya, mahalong niyan. Tapos ngayon kang Kasi, basta niya ako ibaba mo ako. Pag mo niya, ako niya sabing baba ang bagay na di talaga ako binaba. Okay, so ayan po. Ngunyan po na ara mo na medyo dikit-dikit na ngani na nagwawara ang satuyang tataramo na Bicol. Ano po ang masasabi mo sa mga hubin lalo na ngunyan? Masasabi mo sa mga hubin, na mga aki na manungod sa may relasyon sa satuyang tataramo na Bicol. Kasi po baga inian satuyang kultura, inian satuyang heritage. Pag ininawara, kasabay mawawaraan sa tuyang identity bilang mga taga-partido. So ano po ang sa imong masasabi sa mga hubin mo niyan? Siguro po bako lang sa mga aki, kundi mapon mga sa mga magurang. Sa magurang, sa aki. Grabe kayang mare ang nakukuha ng na-influence sindang mare kay ning cellphone. Halos kadaklan nakukuha ng dayaon dyan Ang internet source ning kadakol-dakol na kaaraman. Pero kung minsan tambakan man yung basura. So internet source. Ang dapat siguro kayo tigwa mo po ba kita sa eskwela ning mother tongue. Kundi tapon hanggang sa nasa grade 1. Hanggang sa elementary grades ang mother tongue. Sa high school may na po mother tongue. May na po. Ang satuya po kaya na nakalaagaan sa K-12 na curriculum hanggang poon grade 1 hanggang grade 3. Aro ka iyan. Iyan po pwede nagtataram talaga sindaning. Ang lingwahe na ginagamit sa pagtukdo sa Inda talagang Bicol. Pero pag pataas na po pigsasalakan na ning Pilipino. English. Tapos mas high school na English na talaga ang focus. Kaya duman lang sa basic na mga years, duman lang natutukdoan ng tataramo na Bicol. Matatabunan talaga, matatahuban. Okay, so ano pa ang sa imong tugon sa mga haki? Siguro dapat gurumduman tamang kayari ini importante yun ang tataramon dahil yun yung pinakadakulang parte ka sa tuyang kultura. Maski kay sa Tagalog yun naman. So dating ang terminong tataramon na pag-aralan, giniban sa ng aralin. Aaralin. Kumbaga, kabalayan duman sa pagbabago ng shift
Na kung ano-ano sa naginigibig kinakarawatan ang tataramon. Arog kang sa Bicol. Bihira naman gamitin itong mga terminong Bicol talaga. Duman po nga ni sa kanta mo, igwa ka pan pig sabi naman na linan ak na natong. Uday na nga ni ano mo niyang taro ang mga aki ko na no ang linan Anong ak linanak na to? Okay, pag nagigibo talaga akong kanta, pag Bicol song, pinipirit ko ng gadna. Sa abot ko mga kaya ko na magluwas yan bilang Bicol song. Kung yan ang tema talaga, Bicol song siya. Pero minsan naman, kung ang kanta, pwede man haluan ng Tagalog o dikit na English, pwede man iyan. Pero pag itong Bicol song talaga, igwa kay gada na kaya ko yan si dati kong katurutan din pag-ibo ng kanta si Mr. Jesus na Garcia Torena, Katigaon. Saka to ang number 1 critic kang grupo ming pera kaming paragibong kanta, kada ko kay musikero nakakatarambay duman sa iya. Pag nagpaluwas ka ng kanta sa iya, taas tadango niya. Oh, pagkuman pa ngayon Bicol yan, ano mo yung tabig sa lakan mo kayan. Bagon mo yan, lion mo yan, Iya. ribayan mo yan. Ano siya kaya, paano mo niya ako nasabi ba ko, gusto mo naman niya, lingon ta naman niya sa kuya ngayon. May libro siyang itong timalan niya o na Ay, Bicol, dictionary. English Tagalog Bicol dictionary sa Kimalanyao na ito. Hanapan man daw ganyan kunyaon yan termino Bisaya mo sa Bicol. Dakol na po kitang mga tataramon na Bicol na daing gayo araram kan mga hubin. Urti mo nga ni ining tataramon na langilang daing ninda aram. Yeah. Langilang ano pa inihong taruron daing ninda yan araram. Kaya yan mga sabi mong linanak na natong daing nga ni ninda yan. Itong bagong kanta ko yan, Parolang Marumirom. Marumirom. Samoya digdi sa gowa marumarom. Marumarom an. Saro pa po yan na nahiling ko duman sa sakuyang pag-aadal na ang iba-ibang partido, maski pararehong partido, iba-iba ang pagsabi. Kung sa iba, hasay-hasay, sa gowa, sayasay. Pero palan sa yapid-yapid, sa may Iba-iba parting naman. siruma and Ano po katong sa kanta kong Berdura? Ikaw naman yung lyrics na bungkukan. Pagkabuto po nila kuno, iba ko na yung bungkukan. Ano na po yan? Ayan, so, kaladyong. Ah, Kaladyong na, arayo na. Iyo po. So, iyo man lang po ang mga hapot ko sa imo. Salamat Iyo po. sana pong maray. Salamat po. Na sana po padagos kang magsurat ng Bicol, pero kung pwede igwa kong pakiulay, suraton mo po itong Bicol na partido talaga. Tangani pong pag sinurat mo ng gad ang Bicol partido, mapipreserbar ta po ang satuyang kultura na ligdi sa partido, ang satong tataramon na partido. Ta kung may salak po talaga, garuday ta ito makiklaim na sato. Tangani igwaning mga salak na tataramon. Halimbawa, Sige, minsan may mga turo Kubarang ko Tagalog. makagiba ko ni kanta. Magayon po iyan. Magiba ko Para ni kanta para dyan. Ayo po. Kaya magayunon po na maray. So, salamat po na maray, Ayo po. sir. Sa Salamat po. imong panahon. Ayo po. And congratulations.